Бизнеске оскулого уйеллар, бизнес инкубатор да оскулолу иренечилер республикате предпринимательство олимпиада тыгар кытынылар. 500 ого кетектен кыттан тюмектер тюмекка сүйшеке ого келен араз бірейектерін көмескетілер. Олег Кулесов салгыр. Дробетина хачахтах Джулур Винокуров, сөйкі сыллағыты 90 класс күверіні сылжан индивидуальный предприниматель болбута. Елі қағатын кіттамағанан оңырор өңетін ехін сылғы 200 чатығын чағатты еді қот ақсыр. Бизнес планы кіттамын ежеті оқ. Сталяне работа кенен кіттамын. Эсі орды сайналары бүн ұлттығынан таланылды дейкілді. Этикурдук республики Гусулухуттен келен оғылар олимпиадаға кыттан бейлерін бизнес бланырын көміскәтілер, эксперттер итилергер хуридатылар, кейін улустері тағанын қотор юанлартын име баллар, анабыр улухын үрін қайыз колот мүрінетчілері, келбіттер. Проегім ата фотостудия «Нова день», сувенирная лавка «Украшен день», «Северное сияние» аттах. Мен проегім рыболовный фирма «Гуд Муксунде». Сәттіз түгілін терілер олимпиадаға 6 қайысқанын проекттері сыналатылар. Бұйыл күттәтчық саны дәл бәбіт, географияты да кең әбіт. Онына бұны бұйыл тұспа номинация болы ол тұқтыр, школыны бизнес инкубаторы ден. Оны тағанан болана бәліре урбаник оғылыр үйернәтшілер балыр. Олар емет тұспа секцияның күтталар. Бәліре әйірегері қарықтары ғырдан, чағылыян, естіңеттен бұл мен бизнесім дейін бәлің проекттерін тұрғырыр бол бұлттыры. Ағын суаттан тағарылары бары таптырын шөйді көміскілдері еті олыс кеге әрге көрір, оны ғылай әтінік біт тағымы дөрдәне әнік өт. Тесірігер предпринимательство бастың стартта, бастың бірейек осқолаларға предпринимательство қайысқаларға ларионов атына майя орты осқолатын верінәтшілері бастыңынан аттанылар. Кул идея қайысқаға ток осқолаты, өтчет бастың бизнес бірейегі аналағы технологическы технику верінәтшілері көйділар. Алекулеса Василий Сөлпісов, Сахат Лвенте, Джекускай.